Сәлем жейсіз әтлетін отанды жылдардың өміріне шол жасайтын инстаньюз. Назарларыңызда. Бүгін назар тобын Әлшер Әсербековті және Зеки Чинсонсты сөз етеміз. Мөлдір Әуелбекованың назар тобы Инстаграм парақшасында оқырмандармен жақсы жаңалықтармен бөлісуде. Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Біздің сіздерге айтатын жаңалығымыз өте көп. Соның бірі, жақында Беларусия елінде Қазақстан Республикасының мәдениет күндері өтеді. Сол жаққа жол тартамыз. Және де біздің тағы да бір жаңалығымыз, біздің Анель қызыл диплом алды. Я мен Қазақ ұлттық өнер университетінің колледжін қызыл дипломға тамамдадым. Рахмет қыздар. Тағы да бір үлкен жаңалық, ол Салтоштың түсірілімі бітті. Я, қыздар жуырда кезекті бейнебаяндарына кіріспек. Егер оны қандай әнге түсіретінін білгілеріңіз келсе, ГАКУ арнасымен бірге болыңыздар. Біз сіздерге толық ақпаратты жақын арада ұсынатын боламыз. БН тобының мүшесі Әлішер Әскербековтің Инстаграм парақшасына жүктеген суреті біраз жанның күлкісін келтірді. Ащы тамақ жеп қойған рэпер суды аппай қиналуда. Ендеше Әлішерге су апарып беріңдер, қуанып қалсын. Адамдармен емес, мысықтармен билейтін The Kitchen Songs тыңдайтын музыкаларын жаңартпақ. Бұл жайлы әнші Инстаграм парақшасында сөз етуде. Олай болса, азаматқа плейлистіне қосуға болатын композициялармен бөлісе отырыңыздар. Қалай ойлайсыздар, су жан Samsung Galaxy S9 бен S9 Plus-тың камерасымен түсірілген суретте қандай ұлттық саябақ бейнеленген? Біз сіздердің пікірлеріңізді асыға күтеміз. Отанды жұлдыздарды қандай посмен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.